Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün iyülniñ 21-i, biz sizlerge Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Milliy ekzit-pol malümatına köre, doquz Yuqarı Rada erkânına nevbetteki siyasiy fırqalar keçe. Sluğa narodu, Vatan hadimi, 44,20%, Opozitsiyna platforma, yani muhalifet platforması, 11,40%, Yevropeyska solidarnist, yani Avropa birdemligi, 8,80%, Batkivşçina, 7,40%, Golos, 6,50%. Bu saat 22-ge köre nevbetten tış parlament saylavlarında milliy ekzit-pol malümatı. Ekzit-pol Kuçeriv adına Demokratik teşebbüsler fondu, Kıyiv halqara sotsiologiya universiteti ve Razumkov adını taşığan Ukraina iqtisadiy ve araştırmalar merkezi keçirdi. Parlament saylavlarında beş fırqadan yedi qırımtatar iştirak ete, bu aqta Refat Çubarov bildirdi. Evel qırımtatarlar bir siyasiy küçniñ tarafdarı ola edi. Böyle qararnıñ sebebi nenen bağlı olğanı aqqında nevbetteki levhamızda. Parlament saylavlardan beş fırqadan yedi qırımtatar iştirak ete. Qırımtatar halqı lideri Mustafa Cemilev ve sabıq Kreml mabüsi Ahtem Çiygoz Yevropeyska solidarnist fırqasından namzetler. Metsenat Rustem Umerov ve cemaat faali Tamila Taşeva Golos fırqasından olalar. Ukraina haber siyaset naziriniñ muavini Emine Ceppar Ukrainska strategiya Groysmana cedvelinde. Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov Sıla i çest fırqasından. Ve Milliy Meclis azası Gayana Yüksel Partiya Zelenıh Ukrainı fırqasınıñ cedvelinde. Bizler şimdi birinciden maqsadımız kelecek Yuqarı Şurada qırımtatar temsilcileri em azından ekiden az olmasın da, amma daa ziyade olğanını düşünip, bizler burada Ukrainanıñ içinde Ukraina vetanperver ve Ukraina demokrasi küçlernen böyle konsultatsiyalar başlamıştıq. Yuqarı Radada qırımtatarlar ilk evelâ Qırımnıñ Rusiye işğalinden azat etilmesini tezleştirecek qanunlar üzerinde çalışmağa planlaştıralar ve Ukraina milliy menfaatlarını qorçalamağa da söz bereler. Öz faaliyetimi böyle şeylerge bağışlamaq isteyim, bu, elbette, Qırım oğrunda küreş, onıñ azat etilüv oğrunda. Deputat olmağa maqsadım yoq ve böyle maqsatnı iç bir vaqıt ögüme qoymağan edim. Razılığımı berdim, çünki bu küreş içün qoşma alettir. İlk sefer öz küçlerini siyasette iş adamı ve metsenat Rustem Umerov sınap baqmağa qarar aldı. Namzeti Meclisniñ tevsiyesinen kösterildi. Rustem endi Qurultay delegatı, parlamentke saylanılğan taqdirde, Birden eki parlament azası olacaq, etnik ve devlet. Allağa şükür, etnik delege olaraq, etnik parlamentosunıñ, yani qırımtatar parlamentosunıñ delegesi olaraq, Qurultayıñ delegesi olaraq, işte milletvekili, Ukraina milletvekili statusını da qazanğanda daa da çoq faydalı olmağa niyetim var. Eñ başta Qırım ve qırımtatarlarnen alâqalı meselelerin bir analiz etmek kerek, közden keçirmek kerek, qaysı, ne kibi qanunlar var, ekincisi, ne tip yardımlarımız bu qanunlarnı devam ettirmesi içün bir çalışma yaparıq. Kerek olmağan qanunlar olabilir, belkim olarnıñ endi bitmesini, soña ermesini bir çalışacamız. Yani bu ilk adımlar. Amma eñ azından bir strategiya olaraq, kelişim strategiyası, ekonomika olsun, güvenlik meseleleri olsun, olarnı da baqmağa niyetim bar. Bizler, qırımtatarlar içün printsipial olğan er şey aynı derecede ukrainler içün de printsipialdir ve bu suallerniñ çezilüvi 99 ve 9 faizge qadar bir kele. Siyasiy küçler saylanılğanda bir printsipial mesele bar edi, Episi fırqalar Ukraina tarafdarları ve avropalı olmaq kerek edi. İmran Useinov, Sergey İlyinskiy, UATV. Ukraina prezidenti de rey berdi, bu sefer devlet başı iç bir qanunnı bozmadı. Prezident saylavlarda Zelenskıynı saylav sırnı açqanını içün cezaladılar. Kıyivliler nasıl ses bergenleri aqqında nevbetteki levhada. Kiyevde saat sekiz, Obolondaki saylav bölügi vaqtine açıla. Mesüliyet duyalar, deyler. Men bir saatten tatilge ketem, onıñ içün öyle erte saylavlarğa keldim. Episi sesler müim. İşke! Rey berip, işke ketecem. Yaş taqım kelecegine inanam ve baştaki kibi olmaycağına inanam. Amina içün bu parlament saylavları birinci, o, 19 yaşında. Parlamentte namuskârlıq olğanını isteyim, bu eñ müimi, anda qudalıq ya da qabarcılıq olğanını istemeyim. Rada açıq, namuslı çalışqanını isteyim. Anna loqsahaneden bölükke keldi. Rey bermek onıñ içün pek müim, çünki konda tek onıñ degil de, balalarınıñ da kelecegi tura. Olacaq balam hatırına rey berem. Ümüt etem, er şey doğru olur, istiqrarlı, işançlı, barışıqlı, eñ esası, bizim devletimizde. Bölükte Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy rey berecegine Anna bile edi, amma onıñ seçimine bu iç tesir etmedi, dey. Zelenskıynı saat 12-ge bekley ediler, amma devlet başı biraz keç qaldı. O, Yelena ömür arqadaşınen casual üslübinde kiyinik ediler. Bu sefer rey sırını Zelenskıy açmadı. Prezident saylavlarınıñ ekinci turında er kesge bülletenini köstergende onı 50 dollarğa cezaladılar. Olacaq parlament nasıl çalışacağı aqqında Zelenskıy tahmin etmedi. Baş nazir namzeti aqqında da sustı. Это может не понравиться некоторым. Bunı parlamentke ketken ve bu yerde özüni körgen bir de bir adamlar begenmemege ola. Bu insan iqtisadiyatçı olmaq kerek, dep tüşünem. O, fraktsiya lideri olmadı, tevsiyeleşem şimdi. 800 içtimaiyatçı 300 bölükte çalıştılar. 13 biñ saylayıcını sorğuladılar. Malümatnı Halqara içtimaiy araştırma institutqa ve Razumkov merkezine yolladılar. Нас не финансує. Bizge bir de bir fırqa maliyeviy destek yapmay. Sadece halqara ortaqlardan bu ABD ve Avropa Birligi, Kanada, bundan ğayrı bizde Nezaret şurası bar, o bütün etaplarını nezaret ete. Saylav bölükleri saat 8-de qapaldı. O vaqıttaki sorğularğa köre Radağa 5 fırqa keçe edi. İmran Useinov, Anastasiya Fedçenko, İnessa Zanina, Aleksandr Bugay, UA TV. Vilâyetlerde ukrainler eñ faal Çernihiv, Hmelnitsk ve Poltava vilâyetlerinde rey berdi. Parlament saylavları yaz tatilleri vaqtında keçe, şunıñ içün kelüv tahminen 40-qa qadar oldı. Amma buña baqmadan ukrainler rey bermek içün plâj, hastahane ve cebede bere. Severodonetskniñ eñ balaban bölüklerinden birisinde bir türlü vaqialar yüz bermedi. Er saylayıcınıñ qolunda ekişer bülten, bir mandatlı ve çoq mandatlı bölgeler. У нас уже просто, как сказать, Yazıq ki, amma menim sesim bir şeyge tesir etmez, dep tüşünem. Bunı tamamınen deñiştirmek istek bar. Em yaşlar, em büyükler, em pensionerler ahır-soñu öz sesine inanğanını, deñişmeler olacağına inanğanlarını isteyim. Mariupolde tek şeer ve civarında yerleşken köy sakinleri degil de, amma içki icretçiler de rey berdi. Öz reyini Ukraina idaresi altında vaqtınca olmağan bölgelerniñ sakinleri de berip oldı. Olar içün gümrük ve sıñır yoqlavını telükesiz keçmek içün mahsus avtobuslar sımarlanıldı. Любому адекватному человеку, в первую Er bir adekvat insan elbette barışıq olğanını istey, soñra ise yaşayış seviyesiniñ yükselüvine irişmeli. Чтобы война закончилась. Cenk bitkenini tınç yaşayış olğanını isteyim. Soñra ise ne yapacaqlarını körermiz. Bazı saylayıcılar saylav bölükleri daa açılmazdan evel keldi. Böyle bölüklerinden birisinde bir qadın birinci rey bermek içün bir saat bekledi. На президентских выборах во втором туре была Prezident saylavlarında ekinci tur vaqtında pek yüksek kelüv seviyesi edi, 55 faizge qadar kelüv oldı. Bugün ise kelüv seviyesi nasıl olğanını künniñ soñunda belli olacaq. Lvivde ise saylayıcılar saylav bölüklerine aşıqmadı. Saba, bazar künü Lviv sakinleri kilsege barğanı içün faallik olmadı. Soñra ise üyleden soñ lvivliler qorantalarınen kelip başladı. Başta men kilsege bardım, er şey yahşı olsun dep, öz saylavımnı, ukrainler de öz saylavını doğru yapsınlar dep dua ettim. Ümüt etem, öyle de olacaq. Pek çoq bölgeler ve namzetler olğanı içün Dnipro vilâyetinde közeticiler büyük diqqatnen çalışa. Mında eñ çoq saylayıcı 2 million 670. Pek faal Meçnikov adını taşığan vilâyet hastahanesinde rey berildi. Yatqan hastalarğa komissiya azaları saylav sandığını odalarına ketirdi. Ті пацієнти, які знаходяться в лікарні імені Мечника, всі Meçnikov adını taşığan hastahane müşterileri içün müdiriyet ve hadimler kerekli şartlar yarattı. Esinde olğan episi patsientlerimiz pasportlarını qullanıp, kün devamında reylerini berip oldı. Odessada ise ukrainler saylav bölüklerine rey bermek içün doğru plâjdan baracaqlar, amma yolculıqtan evel berüv yerini resmiy tarzda deñiştirmege kerek edi. Bu aqta er tüşünmedi. V obed paydu. Üyle vaqtında baracam. Ögrenip bildim ne yerde o yerleşe. Şimdi öyle mesüliyetli vaqıt, er kes diqqatlı olmaq kerek. Perşıy raz propuskayü ğolosuvanniya. İlk sefer saylavlarda iştirak etmeyim, bundan sebep biraz qasevetlenem. Bu sefer işte böyle oldı. Nevbetten tış parlament saylavları yaz tatilleri mevsiminde keçe. Anastasiya Volkova, Yuliya Bil, Nadejda Suhorukova, İmran Useinov, Yevgeniya Burda, UATV. Yarı geceden başlap Ukraina şarqında ateşni toqtatuv rejimi başlandı. Eki taraf bütünley ateşni toqtatmaq kerek. Bu geceni ileri mevzilerde ukrain askerlerinen UATV mühbiri İgor Medelân keçirdi, saba ise rey berüvni közetti. Kökte yarıq saçqan bir noqtaçıq körüne. Askerlerniñ aytqanına köre, bu duşmannıñ pilotsız uçağı. Adetince, Ukraina mevzileriniñ istihbaratı cevap berip ateş aça. Er şey tam qaranlıqta başlana. Qıral brigadası askerleri birden cevap bermey, olar qurşun kelip yetken soñ cevap ateşini açalar. Duşman ise toqtamay ve mina topularını qullanıp başlay. Bir qaç atışuvdan soñ silâ taşlap daqqaları başlana. Gece arbiy vazifesini berip saba askerler grajdan borcunı bermege kete. Rey bermek içün yarım saatniñ bar ve keri qaytıp kelmek içün da 45 daqqañız bar. Taqım-taqım çıqamız, yarısı mevzilerde qala, bir şey olğan kibi taqdirle. Digerleri rey bermek içün kete, soñra olar qayta, digerleri kete. Prezident saylavlarından farqlı olaraq askerler adiy vatandaşlarnı ayrı rey bermey. Mahsus bölükler lâğu etildi. Bugün em askerler ve adiy sakinler aynı bölüklerde rey bere. Kojnomu pidrozdili bula priznaçena lüdina, naprıklad. Askerlerge davetnameler keldi, anda saylav bölüginiñ nomerası yazılğan edi. Maryinkada saylavlar tınç keçti. İlerideki mevzilerde tam tınçlıq redimi üküm sürmekte edi. Donetsk vilâyetinden İgor Medelân, Sergey İlinskiy, Aleksandr Çaban, Selim Tahtarov, UATV. Kanberradan başlap Nyu-Yorkqa qadar memleket tışında yaşağan ukrainler yañı parlamentni saylay. Episi olıp 102 saylav bölgesi açıldı. Vaqıt farqlı olğanı içün Avstraliyada Kyiv vaqtınen saat 14-te rey berüv endi soñuna keldi. Amerika Birleşken Devletlerinde ise saat 16-da endi açıldı. Çetel bölgelerde parlament nasıl etip saylanılğanı aqqında halqara muarririyetimizniñ levhasında. Doquzıncı Yuqarı Radanıñ ukrainler 72 memlekette saylay. Avstraliya rey berüvni birinci başlağan ve birinci yekünlegen memlekettir. Anda bir saylav bölügi çalıştı, o Canberrada edi. İşni Kyiv vaqtınen saat 13-te yekünledi, öz reylerini 57 kişi berdi. Bu qayd etilgen saylaycılarnıñ 4 fayızıdır. Akademik Vernadskiy stantsiyasında er vaqıt kibi 100% kelüv. Anda 12 ekspeditsiya azası rey berdi. Rey sandığı aş içün şeffaf qutuçıqtan yapıldı. Avropadaki de ukrainler rey bere. Qomşu Poloniyada dört çetel saylav bölügi: Lüblin, Krakiv, Gdansk ve Varşava. Poloniya paytahtınıñ saylav cedvellerinde episi olıp 19 biñ kişi. Prezident saylavları vaqtında olğan kibi nevbet yoq, amma eñ büyük kelüvni tamam bu yerde olacaq dep tahmin eteler. Чи ситуация поменяется в Украине? Ukrainada bir şey deñişecek, yoqmı, episi bu parlamentke ve biznen bağlı. Deñişüvlerni er bir insan özünden başlamalı. Soñra ise başqalardan da bir şey talap etmeli. Oçikuvannâ taki, şob naşa kraina. Men memleketimizniñ iqtisadı inkişaf etecegini bekleyim. Poloniyada yaşağan vatandaşlarımız evlerine, Ukrainağa qaytqanlarını isteyim. Eski, tek laf etmek bilgen siyasetçiler ketkenini isteyim. Yañı Yuqarı Radamız kerçekten de çalışıp başlağanını isteyim. Eki saylav bölük Macaristanda da çalışa, Niredhaz ve Budapeştte. Nevbetten tış parlament saylavlarında rey bermek içün rey berüv yerini memlekette raatlıq içün kelgen ukrainler de erinmeyip deñiştirdi. Mı z Kıyeva. Zaraz vidpoçıvayem. Biz Kyivden keldik, şimdi mında raatlanamız, reylerimizni tez berdik. Bizim aramızda atta birinci kere saylavlarda iştirak etken kişi de bar. Prıyıhalı z Ukrainı, z mista Dnipro. Ukrainadan Dnipro şeerinden keldik, seyaat etemiz, reylerimizni lâyıq fırqa içün bermek keldik. Felminkte ukrainler memleketniñ episi şeerlerden Gaagadaki yekâne saylav bölügine kele. Episi olıp cedvellerde 1900 saylaycı. Adamlarnı kirişte vışivankalarda qarşılaylar. Stanom na na şestnadtsat trıdsat. Yerli vaqıtnen saat on altı otuzğa köre dört yüzden ziyade saylayıcı rey berdi. Kelüv prezident saylavlarınen qıyaslasaq, azcadır. Er şey bir türlü adiseler olmadan keçe. Mı priyehalı iz mesteçka Shidam. Biz Hidam şeerinden keldik, bu Rotterdam yanında. Anda endi üç yıldan ziyade yaşaymız. Amma parlament saylavlarını qaçırmamağa tırışamız. Qorantamıznen memleket tışında yaşağanımızğa baqmadan, Ukrainanen meraqlanamız, onıñ taqdiri içün qayğıramız. Ve Ukraina başlıqları ve şimdi parlamentke saylanılğan kişiler elinden kelgenini yapqanımıznı isteymiz. Yañı parlamentni Türkiyede de saylaylar. Anda eñ balaban saylav bölügi İstanbuldaki 600 kişi qayd etilgen. Antalya ve Ankarada ise biraz yufaqça. Rey bermek içün bütün qorantalarnen keleler. Meni ne bayduze, şo bude z Ukrainoyu, z moyeyu krainoyu. Memleketimniñ taqdirine pervasız degilim. Anda menim ana-babam, pek çoq soy-sopam memleketimniñ kelecegi eyi olğanını isteyim. İlerilegeni, ögge ketkenini isteyim. Cenk bitkenini, yaşayış eyilişkenini isteyim. Ankarada qırımtatar diasporası vekilleri de rey berdi. Пришла на выборы, потому что считаю, что это мой гражданский долг. Saylavlarğa keldim. Ukraina menfaatı içün öz saylavımnı yaptım. Amerika Birleşken Devletlerinde ukrainler Kyiv vaqtınen saat on altıda reylerini berip başladı. Mında saylav bölükleri qapatılğan vaqıtta Kyivde gece olacaq. Eñ soñkisi San-Frantsiskodaki ukrainler rey berecek. İmran Useinov, Anjela Lâşko, UA TV. Avropada İşbirlik ve telükesizlik teşkilâtınıñ közeticileri endi yarın saylavlar keçirilüvi aqqında ilk esabatlarını ilân etecekler. Bu aqta missiya başı Albert Johnson bildirdi. Közeticiler arasında qırqtan ziyade teşkilât aza memleketleriniñ vekilleri. Missiyamız, bütün saylav esnasına ertaflama qıymet kesüv. Ukrainada taqımıznen endi bir qaç ayta bulunamız ve saylavlar olıp keçken soñ, saylavlardan soñ esnasnı közetmek içün daa avgustnıñ başına qadar qalacaqmız. Elbette, saylavlar künü, kulminatsiya vaqtı. Şunıñ içün keçken afta Ukrainağa daa ellige qadar qoşma közeticiler keldi. Bugün saylavlarda sekiz yüzden ziyade halqara közetici iştirak etti. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, yarınğa qadar körüşkence!